Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel pea ke subscribe mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tali e fehuʻi faʻa fai mai kiate au. ʻA ia ko e fehuʻi pē, manatuʻi foki ʻoku ou lea au ʻo kau ki he fakahinohino ko ē ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu, talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke totonu ke malanga pe faifekau e kau fefine. Tuku pē ko e meʻa moʻoni ʻaupito kapau ʻoku ke hanga ʻo ʻilo ia, pea ʻoku ou toki fanongo eni ai, tuku pē ke u lau atu e kupuʻi folofola, ʻuluaki Tīmote vahe 2, pea ko e veesi 11 ki he 15, ʻa ia ʻoku pehē, ko e paaki motuʻa eni, ke tali ʻe he kau fefine ʻa e akonaki ʻi he fakalongo pē mo e angavaivai kotoa pē. He ʻoku ʻikai te u tuku ʻa e fefine ke akonaki, pe ke faʻao ʻa e pule ʻa e tangata, ka ke fakalongo pē. He naʻe fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama, kae ʻi mui ʻa ʻIvi. Pea naʻe ʻikai kākāʻia ʻa ʻĀtama, ka ko e fefine naʻe kākāʻia, pea tō ia ki he talangataʻa. Ka neongo ia, ʻe fakamoʻui ia ʻi he fānau, ʻo kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa kinautolu ʻi he tui, mo e ʻofa, mo e māʻoniʻoni, mo e anga fakapotopoto. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito pē kiate kitautolu, ko e fakahinohino eni ko ē naʻe tuʻu ai e siasi, pea ʻoku kei tuʻu ai e ngaahi siasi Tonga, Tonga Tauʻatāina, Tonga Houʻeiki, Tonga Konisitūtone, ko kitautolu pē Uēsiliana, tau hiki mei ai, pea ʻoku ou fakaʻamu ke hanga ʻo fakatokangaʻi e poini ko eni. Naʻa tau toki hiki pē he 1988. Naʻe ʻikai ke pehē ke talu e fononga, naʻe fononga mai e siasi 1826, senituli e lotu ʻe 1926, teʻeki pē ke malanga pe faifekau ha fefine. Naʻe akoʻi pē ʻe Molitoni ia e kau fefine ke mali mo ʻene kau tangata, hā honau hingoa e kau fefine mataotao ʻaupito ʻaupito. ʻOku pehē ko e fakaʻosiʻosi ko ē e ako he Kolisi ko Tupou, naʻe fanā fotu hake e kau fefine, 1890 tupu, pea te mou sio ko e kau fefine ai, ʻa e fefine ko ʻAmelia Fifita, ʻoku ʻasi mai ko e fefine ko ʻAna Faupula, ʻoku fakamatala ki ai e meʻa, ko e fefine ko ʻEmeline Palu, ko e kau fefine naʻa nau fanā fotu mai ʻi he māmāloa ko ē, matiketika ko ē ʻa Toketā Molitoni. Naʻe akoʻi pē kinautolu ia, ka naʻe ʻikai ke nau faifekau kinautolu ʻi he siasi. Koeʻuhi naʻe ʻilo ʻe he siasi ʻa e akonaki ko eni naʻe tauhi ia ʻe hotau siasi, talu mei he 1826, haʻu ki he 1926, senituli e lotu, haʻu ki he taʻu 150 e lotu, taʻu 176. Naʻe teʻeki ai pē ke faifekau ha fefine ia, pea naʻe teʻeki ai pē ke malanga ha fefine ia. ʻO taʻu 1988, naʻe liliu e meʻa ko ia, ko e ngāue ʻa e tangata ko Salesi Havea, naʻa ne hanga ʻo akoʻi mautolu ʻi Siaʻatoutai, ko e tangata naʻe ʻikai ke ne tui ia ki he Tohi Tapu. Tui pē ʻe fanongo mai ki he meʻa ko eni, ʻoku ou lotu atu maʻau Salesi, ke ke haʻu ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ke maʻu e moʻui taʻengata ʻo te ke tō ki heli, koeʻuhi ko e ngaahi akonaki hala naʻe fakahinohino ʻaki kimautolu. ʻOku hē ai hotau siasi ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko ia, ko e ʻuhinga ia, so ko e foʻi ʻuhinga ia, ʻoku talamai ko ʻĀtama. Fakafoki tautolu ʻe Paula ki he fakatupu. Naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa ʻĀtama, ko ʻĀtama naʻe ʻange e folofola, ko hotau fatongia ia, kau tangata, ngaahi husepāniti. Ko tautolu tonu ke tau tuʻu hake ʻo taki he lotu fakafāmili, ko tautolu tonu ke tau tuʻu mai ʻo taki he lotu hūfia he siasi. Mou meaʻi ko e ʻuhinga e tuʻu mai e kau fefine ʻo fai e taki e lotu hūfia, pea ʻoku ou ʻi heni ke tuʻunga ʻo hangē tokua ia ko e lotu hūfia ia, ko e meʻa ia ʻa e kakai fefine. ʻIkai, ko e meʻa ʻoku fekau he ʻaposetolo, so ko e veesi 8 pē eni ʻuluaki Tīmote vahe 2. Toki kamata ia he veesi 11, ka ko e veesi 8 eni ko e lau eni ʻa e ʻaposetolo, ko ia ko hoku loto, ke lotu ʻa e kakai ʻi he potu kotoa pē, ʻo mafao atu ʻa e nima māʻoniʻoni ʻo taʻeʻita, mo taʻefakataʻetaʻetui. ʻA ia ko e ʻuhinga kakai kotoa pē, mahino pē ko e kakai kotoa pē, ka ko e foʻi lea ko ē he motuʻaʻi lea ko e kau tangata. Hangē ko Molitoni liliu, kau tangata he potu kotoa pē, ko hotau fatongia ke taki he lotu. Pea ko e fefine, koeʻuhi naʻe fuofua ngaohi kitautolu ʻi he kamataʻanga, ko hono ʻuhinga ia, tonu ke tau faifekau ai mo fai akonaki ʻi he siasi, pea mo pule ki he siasi. Meʻapango ko e Metotisi ʻAmelika mo fē, fuʻu Metotisi ʻa Nuʻusila, United England, ʻoku hē e siasi mei he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻoku nau siliʻaki nautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tau fihia foki ai ʻi Tonga koeʻuhi he ko e tokolahi kitautolu ʻi he Uēsiliana. Ka ko hono moʻoni, tau sio ki he ngaahi siasi Tonga, ko nautolu ʻoku nau pukepuke ʻa e tukufakaholo fakatohitapu ko ē naʻa tau fononga mai ai. Pea naʻa mo e Siasi Tōkaikolo. Naʻe mavahe pē senituli kolo ia he taʻu 1981, teʻeki ai pē ke faifekau ha fefine ia ʻi he siasi, pea ʻoku kei tauhi pē ʻe he Tōkaikolo mo e Moʻui Foʻou ʻa e tukufakaholo ko ē, pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakalotolahi kiate kimoutolu ke mou tauhi ia. Sio ki he Katolika, kehekehe pē ʻetau tui, ka ʻoku nau piki ki he tokāteline fakatohitapu ko ē naʻa tau haʻu mo ia. Ko e kau pātele, ko e kau tangata pē ia. Sai, fuofua ngaohi ʻa ʻĀtama ko e ʻuhinga ia kimui ʻa ʻIvi. Pea naʻe ʻikai ʻū kākāʻia ʻa ʻĀtama ka ko e fefine. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻi ai e anga ia ʻa e fefine ʻe tōngofua ki he ʻahiʻahi. Tui pē au pea te mou fakakaukau ki he ngaahi feʻauaki ʻoku hoko, fakamolemole pē kau fefine ka tau ʻai mahino pē. ʻoku tōngofua e kau fefine ki he ngaahi fakahekeheke kotoa pē ʻo kau ai e ngaahi ʻahiʻahi ki he feʻauaki. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke pukepuke. ʻA ia ko e fakakaukau. Sai ko e fehuʻi naʻe fai mai kiate au naʻe pehē ni. Fēfē fekau lahi? ʻA ia ko e fefine naʻa ne tala mai. ʻOku ou malanga pē au koeʻuhi ʻoku ou tui au ki he fekau lahi. Manatuʻi ko e fekau lahi, ʻe talanoa ko e fekau, ʻe fekau ko ē ʻe Sīsū e kau ʻaposetolo ke mou ō ʻo ngaohi e kakai kotoa pē, ē? Naʻa ku hanga ʻo lau atu pē ki he konga ko ia mei Mātiu vahe 28. Mahuʻinga pē ke tau ʻilo e ngaahi meʻa ko eni, he ʻoku ou fakaʻamu kapau te ke ʻilo e ngaahi potu folofola ko eni, tonu pē ke ke ʻilo. Fanongo ki he Mātiu vahe 28 eni, veesi 18 pē. Haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu pē, kuo tuku kiate au ʻa e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani, ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fekau lahi ia, sai. Te tau pehē nai, ʻe malanga pē kau fefine koeʻuhi ko e fekau lahi ʻoku fai ia kiate kitautolu hono kotoa pē, sai. ʻOku ʻi ai e ongo meʻa, meʻa lahi ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi atu. Ko e ʻuluaki, manatuʻi ko e fekau lahi ko e fekau ia naʻe fai ki he kau ʻaposetolo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nautolu toko 11, kau ʻaposetolo ia. Ko Paula, ko e ʻaposetolo mo ia. He ko e kakai ʻoku nau hanga nautolu ʻo tala tokua, ʻō, naʻe ʻikai ke fakahinohino ʻe Sīsū ha meʻa pehē. Ko Paula pē ia. Ka ko Paula ko e ʻaposetolo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe kau ia he kau ʻaposetolo ko ē naʻe tuku ki ai ʻa e fekau lahi. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua te mou hanga ʻo pehē, ʻō, ʻoku ou talangofua au kia Sīsū. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he tangata ko eni ʻoku ou lave ki ai he kamataʻanga, Salesi Havea. Ko e meʻa naʻa ne fai ia, naʻa ne hanga ia ʻo tala mai kia mautolu, ʻoku tui pē ia kia Sīsū, ʻoku ʻikai ke tui kia Paula. Ko e Tohi Tapu, ne fakamānavaʻi ia ʻe he ʻOtua e potu folofola kotoa pē. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo tala ʻe hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fakahinohino ki he kakai kotoa pē. Ki he kau ʻaposetolo, tautefito kiate kinautolu naʻe fanongo mo Sīsū, ʻa e meʻa naʻa ne leaʻaki, koeʻuhi ke nau hanga ʻo hiki tohi. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku pau ke talangofua ki he fekau lahi, ko e fekau lahi naʻe tuku ʻe he kau ʻaposetolo, ko Paula ko e ʻaposetolo mo ia, pea ne tala mai kiate kitautolu. ʻA e meʻa naʻa ku talanoa ki ai. Kau fefine, ko ʻenau meʻa ke tali akonaki pē ʻo ʻoua ʻe pule ki he tangata. Fakalongo pē, fakaongoongo ki he akonaki fai ʻe he kau tangata. Sai, ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga e fakalongo pē ia ke longo e fefine taʻelea. ʻOku ʻatā ki he fefine ke ne akonakiʻi siʻene fānau. ʻAtā ke mou fai lautohi fakasāpate. ʻAtā ke mou kau hono fakahinohino ʻetau tamaiki ko ē ʻi he youth. Ko e meʻa pē ke malanga ko ē he siasi mo e faifekau, ko e meʻa ʻuhinga ki ai ʻa Paula. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻatā pē, fakahinohino pē Tohi Tapu ʻoku tau kau. ʻAtā ki he fefine ke fai lotu, taki, ʻe tuʻu taki ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, ʻai ʻufiʻufi ʻi hono ʻulu, pea tuʻu fai lotu. ʻAtā ki he fefine ke tuʻu ʻo lea he kai, malanga palōfisai, ʻoku pehē ko e malanga palōfisai talanoa ki ai ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 11 mo 1 Kolinitō vahe 14, ko e ofi taha ʻete tuʻu ʻo lea he kai, ko ʻete leaʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻomi kiate kita ʻe he ʻOtua, ke fakalotolahi ʻaki hono siasi. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi e meʻa ko ia. Ko e fekau lahi, ʻio, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke talangofua ki he fekau lahi, ʻoua te ke malanga koe he siasi, ka ke ʻalu koe ʻo fai lautohi fakasāpate, ʻa koe fefine. Pea ke ʻalu koe ʻo malanga ki he kau fefine, kaluseti pē. Pea ke ʻalu koe ʻo tauhi hoʻo ʻa e youth, kapau ʻoku ke fie kau he meʻa ko ia. Ko e ngaahi ʻēlia ʻoku tonu ke ke nofo ai, ka ʻoua te ke kau koe he malanga ki he siasi, pe te ke kau koe he faifekau ki he siasi. ʻA ia ʻoku ou pehē ʻoku tonu ke ke ʻalu koe ʻo fakafoki ʻa e ngaahi tuʻunga lakanga ko ia ki he siasi kapau ʻoku ke maʻu. Ko hono fakaʻosi leva, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke ilifia ki he maumau lao. Koeʻuhi ʻoku ke tuʻu koe ʻo pehē ʻoku ke talangofua koe ki he faifekau, ko hai e faifekau? ʻIkai ke hanga ʻe he faifekau ʻo fakatonuhiaʻi koe, ko Sīsū ko ē naʻa ne ʻange e fekau ko eni ki he kau ʻaposetolo. Ko Sīsū ē ʻoku ne tala mai te mou ō mei he ʻaho ko ia, pea te mou tala mai, naʻa mau malanga palōfisai, sio ki he fakailifia ʻo e meʻa. Te ke tuʻu ai koe ʻo talaange, ʻō, naʻa ku fefine malanga au he siasi Sīsū. Ke ʻilo, naʻa ku malanga, naʻe ʻomai e faifekau e malanga pea u ʻalu ʻo malanga. He ko hai, ke pehē ko hai lau ʻe Sīsū kiate koe. Pea te u toki fakahā kiate kinautolu, naʻe ʻikai ʻaupito te u ʻiloa ʻa kimoutolu. ʻAlu meiate au ʻa kimoutolu ʻoku fai kovi. Pea ʻe ʻikai hū ki he puleʻanga ʻo e langi ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pehē mai, ʻEiki, ʻEiki, ka ko ia ʻoku ne fai ʻa e finangalo ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Sio, meʻa mahuʻinga ia, ke fai e finangalo ʻo ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani.